Ayan na, si Richan. Magba-badminton sila. Ayan na. Wow. Galing ah. Birthday ni Gentle. Nagba-badminton si Gentle. Si King. Magaling ka ba, Mac? Magaling ka? Birthday ni Gentle, nagba-badminton siya. Wow, mahataw si Dayabangay ah. Ano yung si Chanel, si Kim? Sabi ko, magaling ka ba dyan, Makmak? Kalabanan natin sila. Bugbog-bogin natin yan. Oo! Ota, awa ka. Oh, galing ah.